Kefik manai pai janani hanai Buphani thani rang shanmani Bwsala fiaba rang Manya Wngwi Buphano tanai Buthana naimani koktuma kasai faika patima thayo harbothanai Brendia rok phayei shakduku manjakno sakhamnogo tubui phailekha o koktuma kasai faika tini chashula dipor damnai tamitangmani jorabo phwaini moddogonki gram panchayat ni toblabari amchayo koktuma saimankha toblabari amchayo tongnai bhim tati umor besidok chiba umorni chakra bo bini Bwsala bai kefik manai chanani hanai rang sanjajamani fiaba rang rena gosiang mabai Bwsala sojol tati bai markhe butok khlaijaka bupha bhim tati butok khlaijakma karui bono tani choprapra naijakmani koktuma bahaino kasai faika koktuma otai bo saimankha Bwsala sojol tati bohrok hamtaya angma bai bono Agartalani mental hospital admit khlai reimani fiaba arni sakhamui nogo kiflei sakpaimani Bwsala fiaba nogo kiflei sakpaimani yagulo taisa haino hai kefik mani khwnai bai gedalei Buphano salburumno rang sano kefik mani chanani bagai fiaba tini salo kefik mani chanani hanai rang sanmani fiaba rang Manya Wngwi Buphano markhe butok khlaika sojol tati butok khlaima kari bono dabai tanui choprop mani koktuma bahaina kasai faika thei sachara halogo klai thaka bupha bhim tati ulo gana gini tongnai lokorok nugui koktuma roharka harbothnai Brendia rok phayei sakduku manjak bhim tati no hakor sakamnogo tubui phaileka fiaba bini halok Manya Wngwi bono Agartala jibi sakamnogo refer khlai rohar jakha on age আমরা অফিসে ফায়ার সার্ভিস আমরা পাই তখন একটু আগে তবলাবাড়ি টাটিপাড়া এখানেও একটা মানে ছেলে একটু মেন্টাল আছে ওই মেন্টাল মানে বাড়ি দিয়ে মাথামুটি ফাটাইলেছে আর কি আহত হয়েছে ওনার নাম কি এর নাম হলো বিম টাটি ওনার ছেলে ওনার আঘাত করছে যখন মারামারি হয়েছে তো আমরা জানি না যখন লোকজন জমায়েত হয়েছে বা চিল্লাচিল্লি হয়েছে তখন কি আমরা দৌড়ে গেছি তোপলাবাড়ি মধ্যগণকি তোপলাবাড়ি এটা কাতিপাড়া না এটা কাতিপাড়া টাপুটুকু স্কুলের খুবই কলোনি হ্যাঁ মানে ওনারা কে মারছে এনে ছেলে মারছে এনে ছেলে একটু দিন নিয়েও আছে ওনার নাম আহত হয়েছে ওনার নাম কি আহত যে হয়েছে তাই নাম হচ্ছে ভীম তাঁতি আর ওনার ছেলের নাম সজল তাঁতি Khoroksa borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanai ni umorungna nangano 2 chini simi chengai 4 chi jora tei blood group wngna nangano B positive B negative O positive O negative tei kidney riwi chubanai ni bisingo chela eba bwrwi jesa borok phano chubai mano।